Reede 26. novembril linastub selline lastefilm nagu The Indian. See räägib siis ühest poisist, kes on lapsendatud. Peruust on ta pärit. Ja ta kohtab seal riigis, kus nad elavad enda suguseid tõmmunahalasi. Ja allub seiklus siis tema päris kodu ja nime leidmiseks, mis on hästi põnev minule, kui mitte väga lastefilmi sõpradele meeldis see film just sellepärast, et ta oli väga sisukas ja hästi põnev. Ja soovitan kõikidele see vaatama minna. Reedel linastub ka selline film nagu Until the Light Takes Us, mis räägib siis Norra heavy metali algusest. Sündmustest, mida nad seal korda saatsid kirikute põletamisest, mõrvamisest, tappisest, millest kõigest veel. Mina heavy metaliga väga palju ei puutu kokku, aga see valgustas mind väga. Väga põnev ja muusikaline tokk. Palju õnne sulle! Palju õnne, kallis sõber! Palju õnne sulle! Noh, soovi midagi!